Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los tham txuas ntxiv rau ntu ntawm no mus ntxiv lawm yav tom ntej, kom peb thiaj li to taub txog zaj uas peb Hmoob tej keeb kwm ua ntu zus, vim peb Hmoob muaj kev vam meej puv npho rau lub ntiaj teb, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los muaj txoj kev vam meej kawg nkaus lawm. Lub sij hawm no peb yuav los mus tham txuas ntxiv mus yav tom ntej. Yog li ntawd lub sij hawm peb yuav los mus tham txog zaj no, kuv yuav coj peb sawv daws kawm ntxiv hais tias nyob rau lub sij hawm thaum peb Hmoob tau poob rau txoj kev uas los mus tsim kab tshoob kev kos thiab los mus ciaj ib lub xeem li ntawd lawm, tshwj xeeb mas peb cov Hmoob cov xeem Yaj mas tam sim niaj hnub tam sim no nyob rau sab ntuj qub qab uas yog teb chaws Suav los yog los rau sab teb chaws Nyab Laj mas tseem muaj cov Hmoob Yaj tseem rov qab sib yuav cov xeem Yaj. Tshwj xeeb mas cov xeem Xyooj kuj tseem tshuav noob me ntsis tab sis tau muaj ib puas xyoo no lawm lawv kuj tsis sib yuav. Tshwj xeeb mas cov Hmoob Yaj, cov xeem Yaj uas yog yawg Yaj cov tub, cov ntxhais tseem tshuav keeb, tseem sib yuav. Tsis hais cov muaj 40 xyoo mas niaj hnub tam sim no tseem muaj. Ib tsoom kwv tij sawv daws, tiag tiag mas peb yeej yog yuav peb, txawm yog peb yuav xeem Thoj xeem Vwj, xeem Tsab xeem Lis, xeem Hawj, xeem Muas los yog, yeej yog peb cov nkauj cov muam, yeej yog peb cov nus xwb. Tiam sis vim peb tsis coj raws li txoj cai uas peb yawg lawv tau txhim kho nyob rau sab teb chaws Suav Tuam Tshoj uas yog nplua rog thib ob, thaum lawv los mus txhim kho uas yog 3000 xyoo nruab nrab ntawd. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no peb Hmoob tsis paub txog tej keeb kwm no, ces kuv yuav los mus tham ua ntu zus hais tias vim li cas txoj kab tshoob kev kos yog leej twg ua tus tis rau txoj kev sib yuav ua txij ua nkawm. Yog li thaum peb Hmoob ciaj ua ib lub xeem lawm ces cov tub cov ntxhais thiaj tau los mus sib yuav raws li cov thawj coj ntawm Hmoob los mus kho tau tej plaub ntug no, Hmoob thiaj rov qab txhim kho tau lub teb chaws thib ob. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Hmoob los mus txhim kho tau lub teb chaws thib ob ntawd uas sab qab teb ntawd. Yog li ntawd ces thaum lub sij hawm ntawd muaj ib pab tau khiav los mus nyob rau sab qab teb puab rau sab hnub poob uas niaj hnub tam sim no uas yuav los mus rau lub xeev Kim Tsawb, Yus Naj tej ntawd. Yog li thaum uas pab no yog ib tug tub Hmoob hu ua Tooj Sua, nws tau coj ib pab khiav los rau lub sij hawm ntawd. Thaum lub sij hawm Tooj Sua tau coj pab no raws Tooj Sua los mus, ces lawv cov uas nyob qub zej qub zos lawv thiaj li tau tuaj yuav, rov qab tuaj yuav cov ntxhais uas nyob rau hauv Tooj Sua lawv lub zos. Yog li ntawd lub sij hawm Tooj Sua tau coj lawv los mus nyob tau 5 lub xyoo mus rau 10 xyoo ntawd ces lawv thiaj li tau txhim kho txoj kab tshoob kev kos li no. Thaum txhim kho txoj kab tshoob kev kos zoo li no lawm, ces thaum ntawd Tooj Sua coj lawv cov ntawd ces Tooj Sua yog ib tug muaj koob muaj npe thiab yog ib tug tub txawg tub ntse thiab muaj peev xwm kawg nkaus. Yog li ntawd thaum lawv los mus yuav cov tub cov ntxhais ces lawv thiaj li tau hais txog Tooj Sua lub npe thiab hais tias yuav mus rau ntuj Sua, Tooj Sua ntuj teb tom taug. Ces Tooj Sua lawv hais tias peb cov ntxhais yuav mus yuav txiv rau ntuj Sua teb tom qab. Ces Hmoob thiaj li muaj ib zaj dab neeg li ntawd los mus thiab. Ces niaj hnub tam sim no Hmoob hais ib co lus paj nruag los yog hais ib co lus kwv txhiaj los yog, ces thiaj li hais tias ntuj Sua teb tom qab lossis ntuj Sua teb tom taug lossis ntuj Sua teb tom ntej no mas. Ces peb thiaj li tau muaj zaj keeb kwm li no, vim tias lub sij hawm ntawd lawv cov tub cov ntxhais los mus sib yuav thiab tau hais txog tej lus no tseg cia peb Hmoob khaws ua puav pheej hais los txog niaj hnub tam sim no los yog twb tau ib phav xyoo rau lub sij hawm niaj hnub no los peb tseem pheej hais, twb vim yog ib txoj kev uas ua rau peb nco txog peb yawg Tooj Sua. Yog li lub sij hawm ntawd peb yawg Tooj Sua lawv thiaj li tau los mus tsim kab tshoob kev kos. Tus thawj tsim kab tshoob kev kos hais lus txiaj lus taum, kwv txhiaj lus paj nruag, ces pog Liaj thiab pog Mim nkawd, ces Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hu ua pog Mim, Hmoob muaj ib lo lus hu ua pog Liaj. Hmoob yeej muaj ib co lus saub hais li ntawd, lossis muaj niaj hnub tam sim no mus hais ib co lus hais li ntawd. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, pog Liaj thiab pog Mim nkawd yog ob tug uas tsim kab tshoob kev kos uas nkawd tuaj mus yuav, ces nkawd tuaj mus hais. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li tau sawv ib pab los mus hais txog zaj no. Yog li ntawd, thaum lawv tuaj mus yuav Hmoob cov ntxhais, tuaj mus sib yuav, koj yuav kuv, kuv yuav koj. Yog li ntawd ces lawv thiaj li muab txoj kev txawj kev ntse, tsis yog muab txoj kev coj mus kawm ntaub kawm ntawv kom kawm siab, tiam sis muab txoj kab tshoob kev kos coj los mus sib lwv. Ces thaum lawv mus txog rau ntawm qhov rooj, ces rau qhov hais tias lawv peb txheej laus thaud mas muaj ib feem mas lawv yuav poj niam yuav txiv mas lawv hnub nyoog twb muaj 24 tsib xyoos lawv mam sib yuav. Muaj ib txhia mas lawv tseem xuas nyiam ev mus lawv mam li tu kom loj, mas lawv mam muab rau lawv tus tub yuav ua lawv tus nyab. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj no mas muab tham kom ntev ntev mas yuav lub sij hawm yuav ntev heev, kuv tsuas yuav muab tham ua lus paj paws lossis dhia ib yam ib qho xwb, kom peb yuav to taub txog zaj no. Yog li ntawd, peb Hmoob thiaj li muaj zaj uas mus txog ntawm qhov rooj es mus hais zaj txhoob txiv xaiv lossis lo lus tias txiv xaiv no mas nyob rau koj tub tog ces koj yeej xaiv tus uas txawj txawj ces thiaj li muab tus ntawd hu tias txiv xaiv. Tus ntawd mas yog tus uas yus tsev neeg tog tub xaiv no no mas mus hais tshoob, nrog yus hais tshoob no ces thiaj li hu ua tias zaj, peb tus txiv uas mus hais nrog peb hais tshoob na yog tus xaiv, seb yuav hais zaj twg no ces thiaj hu zaj tias zaj txiv xaiv, zaj tshoob txiv xaiv no mas yog. Ces qhov tshoob no ces yog txhais hais tias uas peb yuav mus uas tim kev tshoob kos lossis peb yuav tim nruab tim ze, peb yuav mus nrog lawv ua neej ua tsav no. Kab tshoob no, kab tshoob ces yog tias peb yuav mus tshoob lawv, nrog lawv lwv txiv xaiv seb leej twg yog tus yeej no ces thaum ntawd ces peb Hmoob thiaj li muaj ib co uas sib lwv li ntawd. Thaum sib lwv li ntawd yog peb tog tub yeej ces peb tau lawv tus ntxhais dawb. Ho yog peb tog tub swb ces peb rov khoob peb tsis tau lawv tus ntxhais ua peb tus nyab. Ces thiaj li muaj txoj kev sib lwv li no, pheej hais li no. Ces thaum hais tag ntawm qhov rooj los yog thaum mus txog hauv tsev los tseem pheej yuav mus hais hauv tsev ib hmos kaj ntug, tag kis mam tau rov qab los tsev. Mas yog li lub sij hawm ntawd ces tsuas muab zaj no coj los mus tham li no rau peb to taub li no. Mas pog Mim thiab yawg Liaj nkawd thiab lawv los mus rau Tooj Sua lawv lub teb zos sab teb chaws tom no ces lawv thiaj tau los mus tsim txoj kab tshoob kev kos los yog txoj kab tshoob, hais zaj tshoob txiv xaiv li no, ces thiaj li tau hais li niaj hnub tam sim no peb txhia hais. Tab sis tam sim no peb muab hloov pauv lawm ntau kawg nkaus, tsis coj raws li thaum peb pog Liaj pog Mim thiab peb yawg Tooj Sua lawv tau coj. Yog li tam sim zaum no peb soj qab mloog hais tias peb yuav muab hloov pauv los mus li cas ua, hloov lawm ntau li cas ua thiab. Yog li ntawd peb mloog txuas ntxiv mus li yav tom ntej rau lwm zaj ntxiv mus li yav tom ntej uas yog zaj kaum, nyob rau ntawm zaj 11 ntawd mus li yav tom ntej.